Tuni Kawlgam a om Khristian pawlpi khempeuh in ah mission hong pua masa pen ahi zatsan phawk ni. Tua ni in ah hih laitak a om kha in ah, hih laitak a om Zomi thu um mite tawh Pasian biak khawm ding a lungdam in Pasian thang masa ing. Bang hang a kum sim in ah July kha 13 ni tawh a kinai pen nipi zatsan Sunday ci-in ah zatsan phawkna kinei hiam cih leh, America gam panin ah sangmang hong pai masa pen zatsan. Tua hong paina lungsim, sangmang lungsim, sangmang meikuang mit kei hen la, Kawlgam a om kua pawl kua pawl ci lo in ah thu um mi khempeuh lungsim sungah kuang den hen cih lunggulhna hi a. Sangmangte hun, sangmang gamdang pan a sangmang puak hun bei in ah, a gamgam ah, gamgam ah gam mite nasep hun hi cih a thak a i phawkna in ah zatsan Sunday kibawl hi cih a masa in ah hong gen nuam ing. Kum 2000 ma in ah na sela su, kum 2000, 20th century lai in ah pawlpi a om ngian, pawlpi lawhcing a kigen ciangin ah, a biakinn uh bang hi a, a siate uh kua hi a, pawlpi mi bangzah om a, bangteng sem uh a, a pawlpi sungah cih pawlpi gualzote kiciamtehna pen pawlpi tha. A hiang in ah 21 ciang in ah tua hun bei in ah pawlpi lawhcing ahih leh mission bangzah sem hiam cih. Mission nasepna in ah pawlpi lawhcinna, pawlpi gualzawhna ciamtehna hi ci-in ah leitung Khristian makai tampi in ah na ciamteh hi. Tua ahih manin tuni in ah bang hang a mission, Khristian pawlpite in ah mission sem hiam? Ahih kei leh bang hang a tuma kum 200 lai in ah sangmang zatsan Kawlgam ah hong pai hiam? Why mission? Bang hang mission sem hiam cih tua a hang thum i et ding in ah hong kiging. A masa penpen in ah mission i sepna a hang in ah a tunglam pan a Pasian hong sawlna, command from above. A tunglam pan a Pasian hong sawlna. Ei uh le uh lo thu hi lo in ah i biak Pasian ngiat in ah mission sem ding a hong sawl ahih manin ah a sem hi. Lungdamna Mate lian 28, a neu 18 pan 20 ah Topa Jesu van ah a kah ding ciangin ah Galilee mual ah a nungzuite a nunung pen a vaikhakna, ei Zomite in sih vaikhak ciang a kikhen nading uh a, a nunung penpen a hih pawh na hih loh un phamawh in ci ei ci a vaikhak pen, note leitung khempeuh vak kawikawi inla lungdamna thu na hilh un. Thu um mite Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci. Ama kam nunung pen eite sep masak ding. His last command, our first concern. A nunung pen a hong gen pen eite sep masak ding pen hi ci. Marka lian 16 ah. Tua ahih man bang hang mission sem i hiam cih leh, ut le ut loh thu hi lo in ah, Pasian, i biak Jehovah Pasian in ah na sem un ci a hong sawl ahih manin ah Ut thu, ut loh thu hi na. I sep ding hi mi. Pasian mi le i sep ding hi. Galkap mang minthang Montgomery in ah bang ci hiam cih leh, "An order is not to be discussed, but to obey." Galkap mangten a nuaite sem aw ci-a a sawl leh, i bu pan hong sawl ven, sem ding hia, sem lo ding hia ci-a kikupkup ding nawn, sep ding hi. I biak Pasian hong sawl sem un ci-a ciangin, ut le ut loh thu hi lo in ah i sep ding hi ci. A masa penpen ah tunglam pana sawlna. Bang hang a Judson Kawlgam ah hong pai, bang hang a Khristian pawlpite in mission sem, a hang pen tunglam pana sawlna hi. Thu-um mi khempeuh in ah i sep ding, Khristian pawlpi khempeuh in ah i sep ding hi ci. Tua a masa pen ah hong gen nuam ing. A nihna, a nuai lama leitunga om mite kahna aw, cries from below. Dena pen tunglam pan Pasian hong sawl. Sem uh. Nong up uh leh sem uh. I Topa Jesu in laibu zong at lo, inn zong lam lo, bangmah a dang nusia nei lo. Sem uh. Order. A nihna pen leitung mite lunggulhna, kahna. I Lai Siangtho sungah Kumpi Nihna a lian 7 a neu 9 i at kha na. Koi hi simkhawm ding hi. Tua ciangin amaute khat le khat in, "Amah in i gamta kei hi. Tuni pen thuthak a hoih thei ni ahi hi. Eite pau loin zingsang khuavak dong ngak lehang gimna i thuak ding hi. Tua ahih ciangin tu-in hong pai un. Eite pai-in kumpipa innkuante kiangah va gen ni," ci uh hi. A tangthu hi. Syria mite in ah, Syria kumpipa Aram in ah Samaria khuapi sim in ah, tua sim laitaka kekkek a kialpi tung, kialpi tung in ah, nidang a a ol penpen a a lei uh la lu khat pen dollar 80 pen ci. En amau sum khengna FE rate a thei khang in ah, shekel ci in ah, dollar 80 pen ci. An nek ding nei mahmah lo in bangzah dong a khuangaih huai hiam cih leh, a nek ding dang om lo ciangin a tate uh that in a na ni zen ci. Nupi khat bang a lawmte tawh tua i nek ding ei i cih zen sangin ah, tuni-in no a that nin, ne nin, zing ciang ko a cin peuh kilawm mai un. A khat nu in ah ama ta kithah ding ciang na sel sawnsawn in ah thu kinei kei uh hi. Tua laitak a Elisha kamsangpa in ah, zing ciangin ah tu bang hun in ah khua sungah, Samaria khua sungah an manol takin na lei ding uh a, na ne ding uh a, kial tunna khempeuh bei in ah an nuamtak ne ding uh ci. Tua cih leh Samaria kumpipa bodyguard, kuyandawpa in ah, tua bel na cih mawk hang, Pasian mahmah in ah van paden pau, van kongkhak hong a hong khiat dek kei leh tua bang piang kei inteh ci. Um. Kamsangpa'n bang ci hiam cih leh, ei, nang tua ci maw. Tua ahih leh tua bang a pianna zing ciangin ah na mit tawh na mu ding a, Ahi hang nang na ne kha kei ding hi. A tua le zan ciangah a tua Samaria khuapi sungah miphak li om hi. Tua miphak lite kikum kikum e guai. I nek ding om mahmah lo. Hih khua sungah, Samaria khua sungah i om hang puksia, nek ding nei lo a, zing ciangah si lel ding hang a. Hih takah i sih sangin ah kulh pualamah paikhia in ah Syria te lakah va om, va pai lehang hong hehpih uh leh an hong pia kha ding lo. Hong hehpih kei a hong thau leh zong a si veve ding hiam, bang kilamdan hiam? Kulh pualamah pai ni in ah Syria galkapte lakah an khingto a neih khak uh leh va zong dih ni. Samaria khua kulh kan uh in ah kulh pualamah pai uh leh Pasian in zong bangteng bangteng gingsak hi ding hiam aw? Deihtak a bangteng tat hi ding hiam? A gim Syria galkapte zan e, hei, tua pen Samaria kumpipa in ah kumpi dangte cial a, ei hong do ding a, a sik a suang teng uh a kaikhawm hi ding hi, taimang ni ci-in ah a an neih teng uh, a la, a sakol, a van teng nusia, an tam lua hi mai. A ipipa tua teng, a tua miphak li teng in ah ka lai, ka lai sai um kha ngei. Hih peuh mah ne photphot dih ni ci. Ne, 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 kham lua hi mai. Tua ciang a guai, tun en kham taka ne. I khua sungah, i khuapi sungah, Samaria khua sungah i lawmte, i kumpipa pan a kipan i khuaitui gilkial dangtak a om kei te, i hi ci om mawk leh a manin i gamta kei hi. I gamtat man lo ding hi. Ei zahta gilvah in ah, ei gilvah bek tawh khawlin khua sungah lut in ah kumpipa le i khuapi khempeuh lawmte gualte hong pai un hiah an om hi cin va gen kei lehang i gamtat man lo ding hi. We are not doing right. A man a gamta hi lo ding hiam? Tua man pai kik ni a, i kumpipa kiangah hong pai un. Kial tunga mihing sa nangawn ne a, nupite in a tate sa nangawn ne pen tun hiah kulh pualamah an tampi om hi. Va pai un cin. Thupha, tadengkau, thuhoih va puak dih ni ci-in ah a khua sungah pai uh hi ci. Hih Lai Siangtho mun pen tua a kikupna uh. Eite a manin gamta lo hiam? I gen kei leh i gamtat hoih lo ding a, i gen loh manin ah dan dawl a gimna i thuak ding hi. Pai ni ci-a a va gen uh leh a kumpipa in ah, e, pai ni in, a iang i kidop kul ding hi. Hih Syria mite pen galsiam uh in ah, a tua teng lui in amau mun dang khawng ang pang uh zong hi thei ding hi. Tua teng i va nek laitak a mun dang pan ang kap kha ding uh hi, kidawm un ci. Tua hi leh kumpipa, ko va pai nung in ah va delh, va kan phot nung, va en phot nung. Va en. Jordan gun ciang a vette kuamah na om lo in ah, a gal, Syria galkapte a neih teng uh, a an teng uh, a sakol, a la, a na khempeuh nusia, a ging, Pasian na lamdang bawl a ging a zak ciang a tai hong nai. Tua ciang a thei vang lak uh teh, ka laisa hi bang om ci, kituh kei. A hon a hon a pai. A tuak laitak a zan a thu um lo pa. Tua zo hian lo, Pasian in van hong liang a hong khiat ding kei leh um keng a ci pa. A tua teng mu napi in kituh lua uh e ci a tua pa sik lum kha zawzen hi. A an kituhna lamah. ne kha lo takpi hi. Tua miphak lite thugen tunin a manin i gamta kei hi. Hih zahta in i gil vah taka ne hang a, i lawmte i gen kei leh a man gamta lo hi hang ci. Bang hang a zatsan Kawlgam ah hong pai? Bang hang a Pasian in pawlpite mission semsak? A nihna pen lei mite kahna, gilkial dangtak, innkuan sungah, i minam lakah, i pawlpi ah, i veng i pam ah daihna om lo, mihingte haksatna, daihna hi a om hi. Khat le khat ki-itna hi a om hi. Gilkial dangtakna hih laitak a om hi. A vah nadingin a nuai a leinuai mite kahna aw. Tua ahih manin a Topa Jesu in a nungzuite a khop ciangin a Greek mite hong pai in a, Sia aw, ko zong Topa Jesu mu nuam ung. Jesu daihna hong pia, Jesu mu nuam ung ci a mi tampi tak, kha gilkial, kha dangtak mi tampi tak om a, tua ahih manin a mission sep a kulna. Mihingte gilkial dangtak in a, i pumpi mahmah gilkial in, i kha gilkial in, gentheih haksa i om laitakin a, bang zong gilkial lai hiam cih leh, Rom a lian 8, a neu 28 pan 25 ah, Pasian bawlsa kim le pham a om singkung lopate zong gilkial dangtakin om uh a, gupkhiatna ni ngak lai in a thumin tau in om uh hi ci. Kum 2000 a bei ciangin a, leitungah gupkhiatna i genna pen mihingte gupkhiatna bek hi lo in a, Pasian bawlsa singkung lopa, Pasian bawlsa ganhingte, Pasian bawlsa tui, Pasian bawlsa singkung, Pasian bawlsa huih, na khempeuh lempha a puakinna pen mission nasepna hi cih i phawk ding a ding. Bang hang hiam cih leh, Zomite lakah Pasian thu hong tun kum 100, Kawlgam hong tun tun kum 200 hi ta. A beisa hun a i mission sep pen mihingte gupkhiatna ngah nading, gupkhiatna na ngah nai hia, na piangthak nai hia, nuntak tawntungna na ngah hia cih kidot hi a. Tua zong kidot ding mah. Pasian hong gupkhiatna pen mihing. A hiang kum 2000 khit teh, nasia ti Jesu kum 121 teh, mihingte gupkhiatna bek tawh kicing nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Rom a lian 8 ah, Pasian bawlsa na khempeuh in a gupkhiatna ngak lai in, gupkhiatna ni lamen in, thumin, tau in om uh hi. En kum 100 sung i gen pen mihingte gupkhiatna bek gen in a, Pasian bawlsa nate don nawn lo hi a. Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in mihingte hong bawl, mihingte hong piansakna a hang lian pen a bawlsa nate puah ding, zun ding, kem ding, cing ding, zun ding. Tua pen nusia kha den hi a. I mission nasepna ah mihingte gupkhiatna bek gen a, Mihingte gupkhiatna bek tawh a tawp mission nasepna in ah a paktawng, a bul, a bui sum a cing lo mission nasepna. Mihingte gupkhiatna bek a gen mission in ah biakna luangletna hi a, na khempeuh, Pasian bawlsa na khempeuh huam a puahphatna, gupkhiatna genna in ah a bucing gupkhiatna hi cih i phawk ding a ding. Rom a lian 8, na khempeuh, Pasian bawlsa na khempeuh in ah gupkhiatna ni ngaklah in om uh hi ci. A beisa hun ah kum 2000 dong Zomite in i otpih, Zomite in ah i gen gupkhiatna pen vantung gam, sih khit ciang vantung gam ngah ding, i nuntakna bei ciangah khatlam gal ah vantung gam ngah nading hi a. Tua pen vanthak le leithak mangmuhna, mangmuhna sungah khuapi kiu li kham tawh kizut, kham lampi kibawl, tua bek kilunggulh hi a. Ahi hangin ah kum 121 a Zomite le leitung bup Khristiante in ah i gen ding gupkhiatna pen Piancil gupkhiatna, Piancil sunga om a bucing gupkhiatna, Pasian bawlsa nate khempeuh, mihing, ganhing, singkung, lopa nate khempeuh a lemtaka, a bucinga, lawhcinga i koih kikna pen tuhun in hong kalh gupkhiatna hi cih zong i phawk ding a deih. Tuni-in ah Judson Church ah kikhawm a mi tampi tak ding a i la za. Za Lian Pu in bel dente sa leng hong ngaih zaw ding hi, tua pen i sinna hi. Den cehsak ding pen ngaih zaw ding zong ngaih zaw takpi a. Tua lakah i lawmte, ka yiante tampi tak hong kikhawm hi. Khatvei Kayin Baptist Convention ten tentan pe ding a sam uh hi. Tua hong sap pen bang gawngsian, bang subject gen ka hiam cih leh, bia deih ciang mah ka va uh ciang uh. Tuni-a Siapan zatsan Lai Siangtho, zatsan Lai Siangtho te in ah gen a, Mangmuhna panin ah Piancil ah kileh kik dih pen hi. Tapidawte pen bangci kikhamisak ci dia, gupkhiatna ngah khin pai toto in Mangmuhna dong tung mawk hi ve. Mangmuhna dong tung in ah, a yang a kisap pen bang hiam cih leh Piancil Lai Siangtho. Ken bel lamen cing hawmte i Bible study zong Piancil pan i pat ngel ko ding hi. Leipi kam lai uh ah Bible study, Lai Siangtho sinna nei ni ka cih leh, galkap lu bu pen sen ngah khan a, siapa, Piancil pan pan kei ni ci. A bang ciah kha ci, zo man kei ni ci pong. Zo man kei ni ci, a man sawm khat a nei ni a ri nai tua kai. Zo man kei ni ci. Nang cik ciang sawm nei tua ci, zo man lo liang ci. Piancil le liang hi. Bang hang? Pasian deih pen maw, Piancil lian 1, mawhna in a suksiat ma Eden huan, mission i ngimnapi pen bang hiam cih leh, mawhna a lut ma, mawhna in a suksiat ma Eden huan, mihingte lak kisusia ci om se lo. Mihing le ganhing kithat cih lam lo, kido cih lam lo, singkung lopate kisusia cih lam lo, etlawm a nim dildial Eden huan. Mi sia ni ngimna pen tua hi. Tua ahih mana tun a gamgamah a masa penpen England te nong panin ah environment ပတ်ဝန်းကျင် a ဝန်ကြီး a koih a, ဝန်ကြီး khat a tuam ngiat a koih in, kim le paam, singkung lopa a cing ding a. Tua pan a damdam pai in, Tapidaw lamte in ah zekai zaw hi ve. 1990 kum ciang a South Korea, Seoul khuapi ah leitung bup Tapidaw makai khempeuh kikhawm in ah, mihingte gupkhiatna i gen a tamzaw pi in ah za khin, a za nai lo gam, a thei nai lo gam a om sam hang, a tamzaw pi Europe gam ah, America, Africa, Asia, Latin America kiza khin. Tuni seppih ding pen singkung lopa, Pasian bawlsa, ganhing, huih, tui, koici kep cing ding. Tua, tulai kama i zat ciang ecology, Khristian pawlpite nasepna, gupkhiatna i hihna, paktawng lo a, mihing gupkhiatna, vantung gam ngah nading bek hi lo a, hih leitungah Pasian gam hong pian nadingin ah Khristian pawlpite mission i sep kul hi. Tua ahih manin ah mission bang hang a sem i hiam cih leh a khatna bang ci ta? Tunglam pan a sawlna, ahi na Pasian hong sawl, nial theih loh Pasian hong sawl. A nihna, a nuai lam pan a mihingte kahna, the Christ below, Christ from below. I hih cih om om leh, i mission nasepna mihingte gupkhiatna bek i koih a, kim le paam, singkung lopa i don kei leh kum bangzah hiam khat a sawt nawn lo a, no Singapore lam ten thei sem ding ciang bek, ozone bangzah pa, global heat, mata bangzah i leitung hell gam hong suak pai mahmah ding hi. Pasian tate, Pasian mission nasepna sungah tua zong i hel kul hi ci. A thumna pen i lungsim sungah hong phutna, mite lungsim phutna, compel from within. CV ve tun, tuni a, a khatna pen command from above, mata tunglam pana command. A nihna Christ, a nuai lam from below. A thumna pen compel. Korintu nihna a lian 5, a neu 14 ah. Korin nihna a lian 5, a neu 14 ah. Paul in bang ci hiam cih leh, Khazih itna in ah kei hong phut a, hong tawsawn a, the love of Christ compels me. Pasian na sem nuam kei veng aw. Mission zong sem nuam kei veng aw. Ahi hang sem kei ning ci leng ka sungah Pasian Khazih itna in ah hong sawl, hong tawsawn ahih manin ah sem ing ci. Lungdam ing e. I pasa pasia piang in ah zatsan tangthu hong gen in ah, a kum a kum a. Zatsan a sangkah lai a, Endo a Newton a sangkah nitak khat a sang kim a, a vak, a vak, a vak leh kekkia bang khat a, a lungsim sungah a khuak a, Pai inla mission sem in. Mate lian 28 sungah thakhat a za hi. Tua pen ama dinga Mosi Pasian in sawlbawh kuang a sap banga a sapna. Dena bang ci ta, tunglam pana sawlna, thungah, nial theih lo, kipan. Tom gen leng, India gam sawm, India kumpite in na phal lo. Hih America te sawmthau thukan hi, pai, hawlkhia. Kawlgam zong tum pah kei vaw, hih Malaysia kikim a tuikulhte a pai a sawm pen. Khat veivei maw, Nargis khawng, huihpi khawng, i huatsa bang a hoih bang le pe hoih ye huih. A tembaw tuan pen huihpi na in na mut gawp ai cia. Hih zong, hih gam khawng Pasian thu zan ai tuan kei ve cin, Zangkong ang tuak in a om sem. 1813, July 13. A tangthu a za a za zong tampi om ding a, kum sima zong i bawl. A gen theih dan. Kumpite in deih lo, gensak lo. A tua kawmkal a Lai Siangtho teiteng matsak, a zin lukham a sel puak, a zi si, a ta si. Den siapa lo gen liang sa sa sa. Zi thum nei a yang simultaneous, thakhat thu a nei hi lo hi, a nei khawm hi lo hi, na tel khial keu ci. A zite laibu khat bang a tu e. The Three Wives of Adoniram Judson. Judson zi thumte ci. A ta si. Gentheihna thuak. A zi le a ta si ciang a, bang mi mai ve ai ciang man zong haksa sa sa mina. Lei to ina tua sunga lum. A hai dekdek mai lo. An nek ding zong phawk lo. An puak uh hi. America vat ciah pai nawn dah mai in ni khawng a zong pastor kisam hang. A tua bang pia gen thei nai le. Ut lo pai. A dot ciang a bang cia hih zahta gen haksatna thuak a, Kawlgam Burma bang cia hih zahta vei na hiam? Judson kammal tuni ciang dong a kimangngilh thei lo pen bang hiam ci. Had it not been for Christ. Had it not been for Christ. Khrih အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင်. Khazih a ding hi kei leh kei zong bang thuak zawhna peuhmah ding. Khazih a ding hi zenzen kei leh ken zong bang thuak zawhna ding. A sung pana dena Korin nihna lian 5 neu 14 sungah Paul in ah tua Khazih na in ah kei compel ong man hi lo, ong thuzawh, ong semsak hi lo ci. Bang hang mission sem? Khazih in ah, Khazih a ding a, Khrih အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် bang zahta, Judson hih zahta thuak zo ding. Khazih a ding ahih mana tua Khazih na in ah i mimal sungah, thu-um mite mimal sungah na hong sep ciang a mission. Aw, kei tun si leng tawntung tawntung nuntakna ngah ding. Hihte in ngah lo ding. Veina, itna, tua Khazih na in ah hihte a ngah lo mite hong hehpihsak a, tua tawh mission sem hi hang ci. Tuni in ah Judson nipi ni, Judson phawkna i bawl ni, Judson lungsim in ah Kawlgam mite lungtang, Kawlgam Khristiante lungtang kang kang lai hen la, mission sem leng ci. Bang hanga Zasen tuai a ta sem hiam ci le, koi tun Sunday school pongsan na. A masa pen C ma tawh, C mal thum. A masa pen bang hi ta? Command from above. Tunglam pana sawlna. Tunglam pana sawlna i ngah ding kisam hi. Tua lopi a cimthawina peuh, mankalvai peuh ahih leh kingah lo hi. Hih pen Pasian hong sawl ngiat hi, command. Nial thei lo hi, i ci. A nihna, Christ from below. Leitunga om a nuai-a mite kahna aw. Mi tampi na cihna hong thei lo a, an nek tui na haksa ciang i tunna ding ei thang ngiat tawh do hi leng i do lah ding tampi om hi. Khazih in ah hong gualzawhpih hi. Den a gen Rom a lian 8, khatvei ka sangkahna Birmingham ah Sia Zam Hoi, Edinburgh sangkah lai-ah hong hoih hi. Hong hoih na, Sia En Nu, ka khua min uh Lai Siangtho sungah om zen ve aw. No khua ka tungtuang taklam na bang om lo. No khua hong kem te ci kei. Om mah. Koi lai maw ci. E maw, i sanggam Paite Lai Siangtho sungah, Roma a lian 8 sungah, eite Pasian itna tawh kua in hong kikhensak zo ding hiam ci a gen sungin, eite pen gualzo pente hi hi. We are more than conquerors. Eite pen gualzo pente hi cih pen Paite Lai Siangtho sungah eite in tungtuangte hi na kici lo. Tungtuangte hi zen hiam? Tungtuang om kha lo. Om kha lo ciang. Tungtuangte hi hi, Khazih itna in hong tungtuanpih hi, hong gualzawhpih hi a ci nuam lo hi zong. Khazih itna in. Tua Khazih itna a tungtuang zo lo, Khazih itna a theih loh mana a nuntakna ziansai phu ngam lo a, amah le amah a kisulum, a tuak, zatui ne, a bau a nuntakna phu ngam lo ahih ciangah, ama tha tawh phut sawm in a phu ngam lo ahih ciangah, tua bang tampi hong kawmkal ah mi tampi a thuak uh hi ci. Le a thumna ah, C leuleu mah tawh bang ai ta? Compel from within. I sungah hong phut. I sungah hong phut. Hudson Taylor, sangmang minthang, Sen gamah va pai in ah, thu va gen, a Sen kam lah siam nai lo, a Sen te lah Mangkam thei nai lo, khi bialbial kawmkal ah ni khat a pai leh Yangtze gun ah Sente khat tui kia ci. Tui kia. Tua pen aman hon ding ci leh lah, tui pen amah zong kingam lo hiam. A Sente kiang va hon un. Hia tui kepa va gum un. Hun lo. Va hon un, sum hong pia ning ci. Bangzah?